Berjumpa lagi dengan kami, channel Kubang Kabau, Lawak Minang versi Jorong Kubang Landai. Sekarang saya bersama ladies-ladies Jorong Kubang Landai, guys. Jangan lupa saksikan video kocak kami di Lubuk Love. Pesona Alam Jorong Kubang Landai. Ikuan! Hai guys, cantik mah. Apo tu kito mau ka Lubuk Love kan, rancak tampeknyo, ha. Jadi, Kak. Foto kito situ kan, mandi bisa lo. Iyo, kecil, rancak situ. Molah Kak, ko lo baok alok-alok sado nah, perlengkapan sado neh. Iyo, Kak. Kamera lah ado lo, standby lah sado neh. Jadi. Mimpi neh. Mimpi. Wah, manimpi jo tahu nyo ya. Piti ni bayia masuk, Kak? Dia ndak ado bayia doh, gratis masuk. Oh, gratis. Ah, alhamdulillah, lah, lah, ado baok piti diri dia. Ado baok piti doh. Ah, iyo tu lah, Kak. Makan beko apo? Deh, manimpi jo. Kakak bayia, Kak. Kakak bayia lah tu. Iyo. Baliak lah, Kak, lah nak. Bro, pai Lubuk Love ah. Pi yo pakai situ. Banyak cewek-cewek Kubang Landai situ ni. Iyo lah, bacewek urang Kubang Landai mah. Lah ado nak gadih kok jando sih ko. Rancak-rancak. Lai dak jando kayu sih. Eh, dak. Tunggu lu, tunggu lu. Asa sapo ajo kaki. Iyo lah ado dak. Lai. Nyak jomblo kan cewek. Dak gaek dalam ko gadih-gadih. Jadi lu. Banyak gadih-gadih sini. Capek lah, nyak nyanyi-nyanyi balo matahari. Ikonyo. Mamak isi sado tu ni. Iyo lah, ado cewek, eh. Tori lah ka dalam lu, Mang. Wah, celiak tu. Tu mode isi dalam ni. Mamak isi gadih. Mano cewek dak ado nampak, eh? Itulah penek lah ko. Itulah. Mamak isi ko. Wah, gaek-gaek isi dalamnyo. Ah, aduh. Ai, banyak nak gadih dalam ko, eh. Dak mau tu celiak tu. Otak. Itulah penek, ah. Dak ko. Penakian badek. Eh, ulun lah penek. Alah, celiak dulu. Lah, ngomong lah. Woi, manggaya, manggaya, buat lah. Eh, iyo, iyo, tunggu pakai sawalo deh. Woi, samo, woi, tak ada lah. Oi, rami siko, eh. Cewek banyak siko, eh. Yo dak banyak sol. Udah picayo, ha, manitik je lu dah, bro, deh. Awas, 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 awas. Itu dah nyosol tu. Picayo. Elok buek lu. Ah, itulah beda liando deh. Awas itu, Dik. Ih, rancak. Awas, deh. Mano, bro? Itu, yo. Mano? Awai ko, bro. Malah foto-foto. Malah foto-foto. Foto-foto. Tunggu lu. Eh, apo mati, eh? Eh, eh. Eh. Ulang dulu. Ulang, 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 ulang. Efek kan rancak, rancak. Dah tak nampak kami dah. Eh, itulah. Foto-foto. Ado cewek, ado cewek tu, ah. Pesek hidung, eh. Bang, ado yang nampak cewek yang kancang. Eh, nampak. Eh, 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 siapa? Eh, siapa lagi? Ngai kuik-kuik ko. Bukan itu, Dek. Memang tak kenalan ni, Dek. Iyo. Gatal dah, Mama. Tak ado, dah gatal, ikua dah gatal, Dek. Ini kacang miang ni. Dek. Dek dah kenalan, Dek? Dek mah, kurang ni bukan. Adik lah. Awak tu? Yo. Namo awak namonyo, Bang? Eh, kita buliah kenalan, Dek. Ih, jan amuah lai, colek, eh, muko itam. Dek, buruak, Dek, buruak, Dek. Colek, eh. Abang tu kurang ka tukang listrik, ah. Matiang. Matiang, dapek wasang. Lai. Cubo lu. Pasang minyak dak? Cubo dak? Dak ado media apo tu? Lai. Cubo lah. Dia lah kenalan, Dang. Matiang lah. Aneh, ya. Dek, batanyo cek, Dek. Iyo dah. Jalan ka rumah Dek ka ma? Eh, copek je, Dek. Yo, dah, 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 dah. Jalan, jalan. Yo, kuruih ka ma? Di sana mau, Dek. Eh, biarin Fariza dah. Ha, nah, mau dah, Ucok. Mau panjang Lee Min Ho. Oi. Ah, kotor. Iyo, nak level kito kenalan samo urang-urang ko doh. Iyo tu lah, Kak. Caliak lah buruak-buruak tampang. Tinggalan tu, Kak. Dalam tangan ajo. Kalau diri kawan. Abang tu ikut buruak. Iyo. Ih, jan amuah. Dari ma abang-abang ko? Itu dari Godek. Bantuak tu bana, bantuaknyo sansurang, ah. Dari Godek. Godek. Iyo. Ni pakai rantai. Itulah montek tu, untuak Uda, ga. Kiro dari situ Uda, kiro. Uda mano, Dek? Itu ah, Uda nan pakai baju kemeja tu ah, mantu ah. Ih, tai. Itulah, Kak, dak ado nan beres tampang ah, deh. Tampang-tampang urang buruak sajo. Ih. Keluar rumah sakit jiwa sadon ko. Ih. Itulah, Kak. Jan mau kenalan lai. Aku dek gara-gara, Set. Baliang. Baliang. Oh. Eh, baa ado mode ko bono den kecek urang ge. Tantan den ni itam, buruak. Ubah penampilan ambo lai. Buat dia menyesal. Awas lah, den kecek gapak den. Baa itam den, ah. Gagal produk, ah. Ah, den pai lai mui lai. Tak ado nan beres pajo tadi deh. Lah ado kito gaduah. Tak ado nan tadi tembus tadi deh. Gagal sado. Sial, eh. Jadi, apo cara Dek kamari, Dek? Mandi-mandi je, Dek, dah. Oh, mandi, Kak. Mandi duo, Kak. Banyak lah gayang kenalan. Apo namo, Dek? Eh, mandi lah, dah lupa. Ko mode ko caro, deh. Tulian, deh. Assalamualaikum. Kenalan, Dek. Waalaikumsalam. Namo urang Noki. Namo Dek siapo? Jarian. Ko? Rara. Ko? Oke. Neng ko? Bunga lah. Neng ko? Putih, Bang. Ko sekedar kenalannyo kito nyo. Sekedar kenal, sekedar tahu dak? Iya, Bang. Tu mode tu caronyo, kan ambo kenal. Ko dak, ambo masak-sasak, yo, mamuah. Elok-elok, assalamualaikum. Kenal kan? Iko idak, tampang bantuak cipuik, bantuak ulek bulu. Kenalan dak lu elok, mamuah cewek. Cubo sopan-sopan nak kan? Awak buruak ko elok-elok mintak kenalan. Amuah tu mah. Ah, cubo lah tadi. Cubo lek. Ah, di, pas. Kenal-kenal memang. Allah, sama namo dia. Kenal-kenalan. Jadi, apo hubungannyo jo nasib tadi? Ya, manjat hantu. Samo jo jadi, adinyo dak adinyo, gagal total. Hei, lu. Alai. Baa lai jadi? Eh, dapek kenalan. Kenal-kenal lai. Iko anak gogok deh, mah itu dapek ya. Tu mangko jaman kalau urang coliak lo bangke ado lo, untuak cipis sawah untuak eh. Ayo mah. Iko dek kubuk. Ancak cewek rumah nan dek ah. Jadi kontak kito mode iko nye, cik cipuik. Ah, tu kalian dek manggolan dek. Mau kito basuh badan tu dulu, kalau basuh ko. Ado cewek dah tiada, kau tu hilang cewek tu. Eh, jan kawan cigok ka mandi, jan lek. Tapi mandi kena tu. Mandi tu lu. Ah, kau kenalan tu liak. Lah ganteng gitu deh. Eh, kau tak mandi tu lu. Ah, pakai sana dia. Ah, besok kito kalau basuo cowok ajak tu, dia kenalan jo namo lai. Tu sopan santunnyo saketek lah. Iyo, mirip dianggap perempuan murahan juo. Iyo, bantuak-bantuak cewek-cewek di pinggir jalan juo awak dek eh. Besok kalau datang tu, ha, mirip abang terakhir tadi pakai salam tu ka awak. Kan nampak sopan juo. Kok ndak ado teratik doh, langsung nyosor-nyosor jo kenalan. Molah kak, kak, pai baronang tu kawa leh. Ndak ado nan segi kan. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pasukan Tiga Chandra Kirana Cabang 61 beserta para ibu kur Tanah Datar telah menikmati alam di Gunung Kubang Landai. Kemudian, jangan lupa tonton di Kubang Tabau. Sekali lagi di Kubang Tabau. Amin tangannya, Bu. Kubang Tabau. Kubang Tabau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Robi Hendario, Babinsa Koramil 11 Tanjung Emas, sekaligus Babinsa Nagari Saruaso, tepatnya di Jorong Kubang Landai. Di saat ini, pada kesempatan ini, saya ingin memperkenalkan objek wisata Lubuk Love atau Lubuk Cinto kepada masyarakat yang ada di Sumatera Barat dan juga masyarakat Minang yang ada di perantauan. Mohon kiranya kalau pulang kampung, lihatlah Sapta Pesona, objek wisata yang ada di Lubuk Love, di Nagari Saruaso, Jorong Kubang Landai. Sekian, terima kasih. Lubuk Love. Oke, guys, ini di belakang rumah desa Jorong. guys, kembang Desa Jorong Kubang Landai. Jangan lupa nonton tadi ya, guys.